ครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, ca peuˬ dawˬ peuˬ leh zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ le naˍ le saˍ ca hk'a bu-a. Yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o law na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e maˇ zuhꞈ e sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e teˇ geh na k'ai sheˍ le. Awˬ ma te leh yaꞈ puiˉ haˉ laˬ na-e ve le saˍ ca hk'a bu-a. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te leh laˬ na-e ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ le, awˬ viˉ paˍ อาจารย์ Robert le yawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ peuˬ leh le yawˇ hk'e te leh hk'e yawˇ suh kuiˬ lo le nyi haˉ teˇ haˉ bon lawˬ ve pawehˇ jehˬ awˬ k'ai taˍ ve yoˬ le. Teˇ hkeh g'uiˇ k'awꞈ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, k'oˆ daꞈ ve hk'a shuˍ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ g'uiˇ k'awꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ heꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Nyi hpaw nyi hpaw kaꞈ le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o hk'e ca hpfuhˆ maˇ mawˬ ve le yawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e loꞈ la gaˬ la-oˬ ve, gaˬ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, a ciˉ g'a ga chehˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui chi hk'e lawˬ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ le awˬ tcuhˉ cehˇ tawˆ chehˇ ve naˉ le, nyi hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o lehˬ le, YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ve awˬ hk'aw lo le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, taˇ luˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ, suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le saˍ ca hk'a bu-a, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ kaꞈ yaꞈ nyi le 22 nyi gaˬ law mehˍ le saˍ ca hk'a bu-a, 22 nyi gaˬ law teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ le ha pa peuˬ hpawˇ k'awꞈ chehˇ law, shehˆ ha pa le maˇ chi ha pa kaꞈ hk'aw lo le, shehˆ chi teˇ nyi cawˬ ve chi teˇ ha pa saˍ ca hk'a bu-a. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ muiˉ maˇ k'a heꞈ htaˇ le nawˬ hui htaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ le nawˬ hui htaꞈ zuhꞈ maˇ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ awˬ naˉ nyiˇ g'aˇ le, yaꞈ puiˉ saˍ ca hk'a bu kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ le, k'awꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le, ca hk'a bu kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mehˍ k'oˆ leh le, teˇ peuˬ awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ le feu taˆ a laˇ le, liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ kaꞈ le awˬ hiˆ le laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ te leh kaꞈ le mui keu suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Le peuˬ taˉ k'o nyi law te law k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ naˍ beˬ lonˉ โควิด 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh ha lehˬ tuˬ uiˍ ve naˉ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ luˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ saꞈ caˬ hkaˇ bon le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ chehˇ kuiˬ a hpuiˇ สันทราย hpawˇ hk'aˬ hk'e le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e a sheh teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ leh awˬ hk'e teˇ hkui teˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ ce laˇ ve le oˇ paˇ awˬ. สันพะเนตร hpawˇ law k'o awˬ hk'e le ตำบลสันพะเนตร อำเภอสันทราย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le oˇ paˇ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ k'awꞈ la ve chaw hk'a caweh maˇ jaˇ law le. A ciˉ ceˇ cehˬ tiˉ laˬ ve law. Chi teˇ hkui kaꞈ laˬ chehˇ heꞈ le a ciˉ ceˇ lehˬ le maˇ pui sheˍ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'a pawˆ k'aoˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ le a ciˉ hto feu laˇ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a le. Yoˬ mehˍ le nawˬ hui jaˇ ve kaꞈ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hto feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Le sa taˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve kaꞈ le, awˬ bon te leh hto laˇ ve law k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ kaˇ feu piˇ daꞈ le. Hk'e k'o oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น le, พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve laˇ yoˬ laˇ. Maˇ heˆ ne le. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไซโคลน k'oˆ ve le. พายุไซโคลน teˇ diˬ chaw awˬ g'aˇ k'awꞈ nyuˇ k'ai leh, พายุดีเปรสชัน k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ chaw le, yaꞈ nyi nawˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ meuˇ loꞈ e awˬ ve le. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te awˬ hk'aw lo te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ chaw le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ meuˇ gaˬ la taˍ ve, Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ดีเปรสชัน chi teˇ diˬ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ k'ai ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh sawˉ pawˍ 23 nyi hk'a gaˬ naˉ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve kaꞈ hk'a caweh maˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha chi lehˬ haw ve yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ aꞈ kehˉ hkehˇ ve mehˍ. A ma te le k'o k'o laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw haw ve awˬ shaˉ chaw a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi haw jaˇ ve awˬ shaˉ taˆ ve kaꞈ 36 องศา awˬ hk'aw lo ceh law ceˇ. Le a ciˉ lehˬ hkehˇ la ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lawn k'o mvuhˇ naˆ ve le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, เปอร์เซ็นต์ le mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ 100 ve awˬ hk'aw lo 60% law ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน te mehˍ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง le จังหวัดตาก le สุโขทัย te leh mvuhˇ awˬ จังหวัดกำแพงเพชร teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ le yaꞈ nyi ceh maˇ heˆ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ le hk'aˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ naˉ 22 leh awˬ hk'e yaꞈ nyi leh shawˉ kaꞈ teˇ nyi ceˇ mehˍ le. เปอร์เซ็นต์ Hk'e k'o chi awˬ hk'e yaꞈ nyi leh shawˉ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ 60% k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi shawˉ kaꞈ 40 te leh 60% hk'a gaˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e a ciˉ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ haw laˬ hehˆ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Mvuhˇ haw lonˉ le, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ teˇ g'uiˬ paˇ la ve kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ shiˍ miˬ teˇ g'uiˬ teˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ ca gu maˇ g'a naˉ, a ma te leh k'oˆ ve awˬ yawˇ hk'aw tawˆ la ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ laˬ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'e chi nyiˇ tcuhˉ ve chi awˬ hk'e haw jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ pa taw leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ hehˆ jaˇ leh hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o a sho-eˬ teˇ co-e hk'e le zuhˇ yehˬ vaˇ yehˬ hk'e ve a tcuh caꞈ maˇ g'a chehˇ-oˬ. Chi beuꞈ teˇ co-e awˬ maˇ awˬ ve awˬ hk'e beuˬ yehˬ shu hpu ma yehˬ le. Oˇ hk'e ve a yehˇ pa taw leh awˬ hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo shu hpu ma teˇ g'uiˬ awˬ k'uˉ teˇ g'uiˬ tawˆ la leh awˬ hk'e neˇ hui chaw yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shawˆ la ve teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a lehˬ g'a taˍ ve naˉ. Le g'a faˍ ve le yehˬ teˇ hpaˍ g'a nyi chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, haw ve awˬ shaˉ kaꞈ cawˇ toˇ hkeh la ve yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o le shaˍ ca hkaˇ bvuhˇ a. Mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ a k'o yehˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'o le 24 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chaw le teˇ pawˆ haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ciˉ lehˬ cawˬ law le 10% taˍ leh 30% hk'e tehˆ g'a heˆ ve ceˇ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve le shaˍ ca hkaˇ bvuhˇ cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ ve law ceˇ. A laˬ hk'e teˇ ha pa le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ ca laˬ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา k'oˆ ve naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ naˍ beuˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le saˍ laꞈ ca hkaˇ bvuhˇ yawˇ รายงาน laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e leh ngaˬ awˬ hk'e teˇ suhˉ nyi suhˉ gaˬ mehˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o kanˉ htaw ve le hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ htaw ve teˇ pawˆ pawˆ e la k'o kanˉ maˇ k'awꞈ htaw kaꞈ huiˍ jaˇ leh le hk'e k'o ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ hk'e kaꞈ nyi ma haˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ kaꞈ oˇ chaw suh kuiˬ lo k'ehˉ leh haˉ g'uiˇ k'awꞈ la leh awˬ hk'e teˇ geh le sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh naꞈ uˉ k'awꞈ te maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te hpaˍ, kanˉ te paˍ le, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te ve caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo Covid tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e 21,382 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 21,382 g'aˇ. Ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve 58 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ 44 g'aˇ awˬ leuˉ law k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˆ chawˇ lawˬ paˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh tehˆ piˇ leh g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ chi hk'awꞈ hpawˇ 300 pa ve kaꞈ maˇ gaˬ heꞈ naˉ. Caˇ laˇ chi awˬ hk'e 1,375,357 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi hk'awꞈ hpawˇ chi awˬ nyi nyi ve chi awˬ hk'e Covid hpehꞈ ve chi awˬ hk'e vaiˇ jaˇ law k'oˆ ma. Pehˉ daꞈ nga jaˇ. Chi teˇ hk'aˇ teˇ yehˬ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o teˇ yehˬ yehˬ kaꞈ hpehꞈ k'ai ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ yehˬ yehˬ law k'o awˬ hk'e teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'e gaˬ law k'o k'awꞈ tehˆ nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ moˍ ce k'oˆ ve. Ngaˬ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Aˬ ma te a suhˉ teˇ nyi ve aˉ nyi htaˇ ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ teˇ chuˇ teˇ g'aˇ dawˬ sheˍ kaꞈ, teˇ pawˆ le k'awꞈ tehˆ nyi leh maˇ k'awꞈ moˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ maˇ moˍ ve chi awˬ hk'e mehˉ oˬ ve mehˉ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o ระยะฟักตัว k'o naˉ le neˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ oˇ ve awˬ moˍ moˍ chehˇ ve oˇ hk'e le k'ai ve naˉ. Awˬ moˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai g'a sheˍ ve, k'awꞈ nehˉ daꞈ k'ai g'a sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ ve tehˆ nyi leh maˇ moˍ dawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te chehˇ law k'o awˬ hk'e, chi awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve, ngaˬ hui ve hk'aˆ chawˇ lawˬ paˆ le awˬ paˇ awˬ hkui, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ a yeˇ hk'a lehꞈ g'a yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to aꞈ ce taˇ dawˇ nyi le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, saˍ laˍ chi teˇ hkui meh naˆ tsuhˇ kaꞈ aˉ g'a laˇ hk'e le kaꞈ na laˇ mawˬ k'oˆ ma le, teˇ hkui k'oˆ piˇ le oˇ ve k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chaw suh ve kaꞈ caˇ laˇ chi awˬ hk'e 83 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui caˇ laˇ hk'a caweh maˇ mehˍ le, chaw suh ve kaꞈ maˇ suh maˇ heˆ law mehˍ le. Hpehꞈ ve kaꞈ nga e leh awˬ hk'e, na e ve kaꞈ nga e leh awˬ hk'e, chaw suh ve kaꞈ maˇ law hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi law k'o 80 hpaˆ, a suhˉ htaˇ law k'o 10 hpaˆ 20 hpaˆ hk'e ceh ve le, teˇ k'o 80 hpaˆ k'ai law. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ ve kaꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo 100 pa ve aˬ laˬ hk'e 1000 g'aˇ hk'e suh law. Chi hkui 2700 g'aˇ gawˬ law mehˍ le, chaw suh ve chi hk'awꞈ hpawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ loˬ le. Faˍ le, shaˍ tiꞈ k'oˆ ve awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ oˬ ve lehˬ le, a naˍ hk'oˆ ve hpehꞈ ve kaꞈ tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ hk'aw k'awꞈ la leh g'a haꞈ shaˉ ve shaˍ ca hk'a peu. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui le maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, naˆ tsuhˇ a naˬ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve yaˇ vipiravir le, favipiravir le maˇ piˇ ve yoˬ le. Chi teˇ moˍ piˇ ve chaw maˇ awˬ ve chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve a naˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ nyi leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ nyi leh yawˇ awˬ g'aˇ maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ taw ve law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o, hpaˍ laˬ suhˍ tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ le. Oˇ k'oˍ naˬ k'o awˬ hk'e hpaˍ laˬ suhˍ dawꞈ k'oˆ ve law le. Tcuhˍ yehˇ hk'awꞈ hk'aw naˬ leh tcuhˍ yehˇ naˬ law k'o awˬ hk'e, yawˇ tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve oˇ hk'e ceh piˇ laˇ law le. Naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai yaꞈ nyi oˇ hk'e ceh piˇ laˇ ve ceˇ le. ฟ้าทะลายโจร kaꞈ g'a paˍ k'awꞈ g'a law, teˇ kaˬ kaˬ k'o maˇ k'awꞈ g'a law, ฟ้าทะลายโจร kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a ceˇ le. Cawˬ kuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve leh le naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ le. K'oˆ gaˇ ve, cawˬ kuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve leh naˍ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na laˇ ve le, na laˇ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e k'o, nawˬ a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Tehˆ g'a law k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve chi kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ a le. Chi naˆ tsuhˇ awˬ lawn ciˉ maˇ k'oˆ peuˬ heˆ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a naˬ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve yaˇ favipiravir chi lehˬ le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ suh teh hawˇ a ve maˇ cawˬ. Online hpawˇ saˍ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a hkawnˍ maˇ piˇ. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ chi nyi tehˆ nyi leh piˇ g'a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Le naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o le, a naˬ โควิด chi teˇ hkui naˬ ve chaw maˇ naˬ jaˇ ve shawˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ hkiˉ leh faˍ cawˇ ve chaw mawˇ a shaꞈ maˇ oˬ ve awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le yoˬ ve, yaˇ ehˉ 20 hk'awꞈ le. Yaꞈ nyi kaꞈ yaˇ ehˉ 3 hk'awꞈ teˇ g'aˇ suh law k'oˆ maˍ shaꞈ teˇ hkaˇ bon. Yawˇ yehˬ k'a hk'aw le a naˬ โควิด tehˆ g'a ve 11 g'aˇ ceˇ teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh a naˬ โควิด hpehꞈ ve tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh yaˇ ehˉ 3 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ suh laˇ leh le tehˆ a nyi leh a naˬ โควิด hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ le a naˬ โควิด chi g'a hpehꞈ ve kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o le, hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi hk'e ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ le shaꞈ teˇ hkaˇ bon a. Chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to hk'aw awˬ g'aˇ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, awˬ hpfuhˇ ma htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ shu daꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, k'awꞈ hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ yanˇ le shaꞈ teˇ hkaˇ bon yaˇ nehˬ yaˇ nyu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o le, โควิด awˬ hpfuhˇ ma pehˇ g'a oˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ ve awˬ heˆ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ pawˍ tawˆ la le. Chi teˇ moˍ lehˬ le, awˬ hpfuhˇ ma yawˇ g'a ve chi shu a pehˍ piˇ g'a oˬ laˇ. G'a ve le hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o le g'a kaꞈ maˇ naˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve naˉ, โควิด cawˬ ve tehꞈ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ chaw mawˇ htaꞈ k'awꞈ pehˇ piˇ ve leuˉ leh kaꞈ gaˬ la tuˬ ve kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaˇ jehˇ chaw mawˇ geh awˬ k'awꞈ la ve, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chi htaꞈ chaw mawˇ iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve le shaꞈ teˇ hkaˇ bon a. Oˇ hk'e cawˬ ve le Htaiˇ chaw ve awˬ liˇ naˉ le yawˇ hui k'awꞈ suhˉ nyi shawˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ la ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a naˬ โควิด hk'a dehꞈ tehˆ nyi a leh k'awꞈ la ceˇ. Awˬ teˇ hkui chaw mawˇ oˉ k'oˍ ca pui la ca yawˆ yaˍ la dawˇ ve chaw โควิด awˬ hpfuhˇ ma chaw mawˇ htaꞈ pfuhˇ nehˉ piˇ law k'o le nyi ma g'a luˬ la ve le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ law le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ ve chi kaꞈ shaꞈ teˇ hkaˇ bon, kaˇ tcuhˇ tuˬ a liꞈ iˉ kaˆ kuiˬ a leh le g'a pfuhˍ toˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Liꞈ guiˇ hpehꞈ a k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw le, chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve hk'a suhˍ chaw mawˇ htaꞈ iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve yehˬ k'a hk'aw te hpehꞈ a k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ yaꞈ k'aw kaˇ yaꞈ k'aw lonˉ le awˬ moˍ lonˉ shawˍ hpoˇ a leh, liꞈ hkawˇ g'a hteꞈ hpaw a leh naˉ le pawehˇ te leh tzuhˬ dawˬ leh le, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ oˇ hk'e maˇ g'a te ceˇ. Oˇ hk'e maˇ g'a te k'oˆ a ve law le. Tawˇ pa haˉ leh nawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ leh nawˬ yehˬ hk'aw te gaˇ ve chaw chi ma ma kuˬ hpoˆ a leh te gaˇ ve law k'o kaꞈ, a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw geh a hkawnˍ g'a lawˬ heꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ leh nawˬ te hpehꞈ ve ceˇ le maˇ heˆ k'o le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te leh peuˬ laˇ htaˇ le liꞈ hkawˇ hpaw hti caˇ hti dawˬ ve le tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ pawehˇ te ve chi hk'e teˇ hpaˍ le, yehˬ k'a hk'aw te gaˇ ve law k'o a hkawnˍ hk'a dehꞈ g'a lawˬ heꞈ ve ceˇ. Piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˬ oˇ ve tuˉ k'o maˇ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le nyi haˉ te gaˇ ve piˍ awˬ ve peuˬ laˇ htaˇ hk'e le te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a naˬ โควิด chi kaꞈ pehˉ ve kaꞈ nga jaˇ leh maˇ kaꞈ maˇ jaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi ve โควิด ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ laˇ k'o, hti caˇ hti dawˬ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ k'o shaꞈ teˇ hkaˇ bon awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpoˆ k'o, mawꞈ k'aw hoˆ a ve hpeuꞈ tawˆ k'o awˬ teˇ geh caˇ, tzuhˬ teˇ hkeh teˇ dawˬ, shu liꞈ teˇ hk'awˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'e te dawˬ k'o, โควิด chi lehˬ pehˉ daꞈ g'a ve yoˬ le shaꞈ teˇ hkaˇ bon a. Shu liꞈ dawˬ paˍ chi awˬ hk'e Chaꞈ puiˉ jaˇ ve kaꞈ shuˉ liꞈ dawˬ ha laˇ k'o maˇ chaꞈ puiˉ ve k'o le. Yaꞈ teˇ peuˬ dawˬ ha k'oˆ k'o ngaˬ kaꞈ shuˉ dawˬ jaw leh k'oˆ laˇ ve mehˍ le chi. Le hk'e k'o, oˇ hk'e k'ai ve naˉ a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai la ve le teˇ yanˇ law k'o kaꞈ k'awꞈ hkiˉ tuˬ cawˬ ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le teˇ hk'awꞈ le le saˍ caˬ hkaˉ bawˬ k'aw lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ gaˬ la hk'aˬ hk'e le. Teˇ hk'awꞈ le le mawˬ htawnˍ kaˇ guˆ daꞈ ve k'o chaw suh ve k'o awˬ ha awˬ hiˉ awˬ ha g'aˇ cawˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi. A ma te leh k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui kawˉ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ k'oˆ ve chaw yawˇ ve hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve, kawˉ lawˉ mui hk'aw chaw hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve naˉ ne le hk'e k'o, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve le. Iˉ ve kaꞈ kanˉ kaꞈ shehˆ nyi hk'e te jehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ lo teˇ shinˉ tehꞈ maˇ jehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui k'oꞈ e leh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ le yawˇ hui kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh oˉ k'oˍ k'awꞈ peu e ve oˇ hk'e hpehꞈ ve, hk'awꞈ caˇ ve le. Oˇ hk'e te pa taw leh awˬ hk'e, mawˬ htawnˍ kaˇ guˆ daꞈ ve kaꞈ g'a faˍ ve, chi teˇ hkui oˇ ve oˇ htaˇ k'o chi ve tiˉ g'a faˍ ve yoˬ. Peuˬ suhˍ nyi suhˍ haˉ chi awˬ hk'e, suhˍ nyi suhˍ haˉ chi tiˉ maˇ heˆ, 10 nyi hk'a dehꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi awˬ hk'e yaꞈ k'aw kaꞈ hk'a lehꞈ tawˍ leh awˬ hk'e muiˉ kaꞈ muiˉ mehˍ le. Tzuhˬ bvuhˆ a leh ca te tuˬ oˇ hk'e ca yuˬ g'a law k'o muiˉ ve naˉ hk'e te leh, muiˉ hpfuhˇ kaꞈ hehˇ a hk'e yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ faˍ hk'oˆ a k'o, โควิด kaꞈ hk'a lehꞈ g'a faˍ ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˉ lawˉ piˇ maˍ chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui kanˉ ca te kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hoˆ a ve pa taw leh hk'e Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ aˉ hk'aw k'oꞈ e ve k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e chi ve kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ laˇ leh hk'e shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ, a ma te leh k'o hk'a lehꞈ g'a faˍ ve le. Laꞈ sheh teˇ g'uiˬ hk'a lehꞈ g'a chiˇ ve, แอลกอฮอล์ cawˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a bawˆ pfuhˍ chehˇ ve, hk'e te leh yeˇ uiˍ jaˇ ve mawꞈ k'aw le mawꞈ k'aw hpa beh ve naˉ, mask teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehꞈ g'a keu ve le. Hk'e k'o Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve le, ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ law k'o le mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ la k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ha lehˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ lawn naˉ. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa leh 7 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve โครงการ teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e 10 ceuˬ law mehˍ le ga daꞈ k'ai tuˬ ve, awˬ lawn k'o gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa toˇ maˇ taˆ heꞈ le 5 ha pa htaˇ taˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, neˇ hui yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ taˆ ve ceˇ. Teˇ หน่วย ve 4 baꞈ gaˬ e tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Le 4 ha pa, 4 ha pa maˇ heˆ 5 ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le g'a ve hpawˇ k'o g'a i chehˇ-aw naˉ, yaꞈ hk'aˇ yehˇ tawˆ e ve hpawˇ k'o le g'a yehˇ tawˆ e maˇ ve htaꞈ pa taw le รัฐบาล kaꞈ โครงการ le 10 yaꞈ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 3 ha pa le, 5 ha pa taˍ leh 7 ha pa hk'a gaˬ e ceˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ yaꞈ lehˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo baꞈ cawˬ ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le 3 laˬ 600 g'aˇ le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le oˇ ve taˍ kehˉ hpfuhˇ laˇ, အမည် kehˉ hpfuhˇ le, le teˇ g'aˇ ve 45 baꞈ g'a ve chaw le 1 ha pa ve 100 baꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Kehˉ vuiˬ ve le, kehˉ vuiˬ ve. Chi kaꞈ oˇ awˬ kehˉ taˍ kehˉ hawˉ kuiˬ awˬ ti บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ hk'aw lo pawˆ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ g'a ve law k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon teˇ kaˬ le le maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ciˉ lehˬ yehˇ haˍ ve le ngaˬ hui awˬ pon law k'o le. Hk'e k'o k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le chaw hawˉ k'awꞈ k'oˆ ve le, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ chi kaꞈ, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ teˇ moˍ naˉ le, mawꞈ htawˍ g'aꞈ caˇ chehˇ ve le มอเตอร์ไซค์รับจ้าง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ awˬ hpfuhˇ naˉ naˍ manˇ keu tuˬ ve 1 ha pa ve 250 baꞈ hk'e ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e mawꞈ htawˍ g'aꞈ caˇ paˍ yawˇ lo htaˇ bia hk'a lehꞈ te ve chaw k'oˆ chehˇ law le. Le oˇ teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le. Le hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, NGV k'oˆ ve le, แก๊ส le chi kaꞈ le shaˍ ca hkaˇ bon le, chi ve kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ 15 baꞈ 59 sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh yuˬ te a tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw leuˉ maˇ taˆ e tcuh ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te peuˬ aˉ leh le แท็กซี่ le มิเตอร์โครงการ k'oˆ ve ลมหายใจเดียวกัน k'oˆ ve le, แท็กซี่ teˇ hpaˍ le, kaˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve naˉ แท็กซี่ teˇ hpaˍ le, chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkuiˇ ทะเบียน ve teˇ hpaˍ naˉ le, kehˉ keu a ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ le 13 baꞈ 62 sa taˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ oˇ hk'e ceh shawˍ tcuh ve ceˇ mehˍ le, 1 กิโล ve a le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ k'o le အမည် ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve le teˇ yehˬ ve a 300 หน่วย awˬ leuˉ, maˇ yehˇ k'ai ve law k'o naˉ le, สหจัดค่ายบัว le hk'aˇ FT le 22 sa taˇ hk'e ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yuˬ yawˇ piˇ tuˬ naˉ le 22 sa taˇ le, 5 ha pa te leh 8 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ taˉ k'o le น้ำมันดีเซล chi kaꞈ le, รัฐบาล k'awꞈ caˇ ga k'oˆ ve law สหจัดค่ายบัว 30 baˬ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ceˇ le. Chi ve lehˬ, 4 ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Caˇ ga ve naˉ le. Le hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a miˬ tawˍ kehˉ hpfuhˇ law le สหจัดค่ายบัว chi ve kaꞈ le, กองทุนน้ำมัน le chi le maˇ g'a taˆ maˇ tuˬ kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A miˬ tawˍ kehˉ yehˇ chehˇ ve chi kaꞈ le, k'awꞈ peuˬ aˉ k'o le, kanˉ ga caˇ chehˇ ve ประกันสังคม le ผู้ประกันตน มาตรา 33 teˇ moˍ naˉ, peuˬ laˬ taˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ to 5 เปอร์เซ็นต์ hk'e k'o ปริมาณ liꞈ บริษัท 5 เปอร์เซ็นต์ tawˆ laˇ chehˇ a ve naˉ, chi ve kaꞈ 1 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ leuˉ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hpawˇ ve 1 เปอร์เซ็นต์ le, hk'e a le สหจัดค่ายบัว 1 เปอร์เซ็นต์ k'o yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hpu haꞈ shaˉ ve i k'ai ve naˉ le. Hk'e k'awꞈ te shiˍ k'o ประกันสังคม le มาตรา 39 naˉ, chi kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ k'o 9 เปอร์เซ็นต์ g'a keu chehˇ ve, chi kaꞈ k'awꞈ leuˉ leh 1.9 เปอร์เซ็นต์ ceˇ, 2 เปอร์เซ็นต์ hk'e gaˬ la yoˬ naˉ le, oˇ hk'e ceh k'awꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh ผู้ประกันตน มาตรา 40 law k'o kaꞈ le, 180 baˬ g'a piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo 42 baˬ ceh tiˉ leuˉ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ le, รัฐบาล gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa leh 7 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le, chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn a ma le naˍ สหจัดค่ายบัว Teˇ nyi le le taˆ chehˇ ve a ma le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, mvuhˇ shawˉ 5 naˍ riˍ gaˬ la k'o, g'a hpfuhˇ maˇ taˆ mawˬ le, g'a hpfuhˇ k'awꞈ yaw a tiˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e shawˉ naꞈ law k'o le, shawˉ naꞈ law k'o awˬ hk'e, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ e ve yoˬ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo a laˬ hk'e teˇ nyi le le le, aˉ nyi kaꞈ taˆ, yaꞈ nyi kaꞈ taˆ, shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ naꞈ, shawˉ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ law k'o le, แก๊สโซฮอล์ E85 le, น้ำมันเบนซิน teˇ moˍ leh แก๊สโซฮอล์ E20 le, แก๊สโซฮอล์ 95 leh แก๊สโซฮอล์ 91 teˇ ceuˬ ve htaꞈ 60 sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ ve law le. Ve le 60 sa taˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo naˍ manˇ chi kaꞈ yaꞈ ve law k'o teˇ sehˇ chehˇ a le, k'awꞈ taˆ la k'o teˇ nyi le le, k'awꞈ taˆ la ve le. Taˆ ve k'o hk'e teˇ nyi le taˆ ve teˇ nyi ve 60 sa taˇ, yaꞈ ve law k'o hk'e 10 sa taˇ 20 sa taˇ le. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ na shaˍ maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ na k'o nyi ma g'aˇ i a le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล jeˬ daꞈ leh le, ngaˬ hui chaw awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te ve naˉ, ด่านหน้า k'oˆ ve le, กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ceˇ, สมาชิก อสม และแพทย์ประจำตำบล ceˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ le yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui chaw a naˍ โควิด aꞈ g'a hkiˉ g'a faˍ jaˇ ve teˇ maˬ, g'a hkiˉ jaˇ ve naˉ, a ma te le k'o, yawˇ naˬ ve chaw g'a tehˆ naˆ chi g'a piˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ ha pa hpfuhˇ le, 1 ha pa ve 500 baꞈ k'awꞈ taˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ, 6 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. จ่ายค่าเสี่ยงภัยโควิด k'oˆ ve naˉ, le piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอาสาสมัครแพทย์ประจำตำบล hk'a gaˬ ceˇ le. Yawˇ hui g'a ve aꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve naˉ, chaw le g'a ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve le. Chi ve awˬ le, hk'aˬ htaˇ taˍ ve awˬ, le, le chi ve awˬ 6 ha pa le, peuˬ laˉ ve 10 ha pa htaˇ kaꞈ taˍ veu laˇ leh 3 ha pa, chi 6 ha pa chi peuˬ laˉ htaˇ taˍ laˬ awˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le, shaˍ chi hk'a bon le chi kaꞈ le. Daꞈ ve awˬ yoˬ. G'a chehˇ ve teˇ moˍ teˇ pawˆ caˉ leh k'awꞈ ga laˇ k'oˆ chehˇ law le. K'awꞈ piˇ htehꞈ k'ai tuˬ k'oˆ a ve naˉ le, k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve kaꞈ cawˬ, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ le, dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o g'a kaˇ ve sa taˇ hk'aˇ suh naˉ le, shaˍ chi hk'a bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, คณะรัฐมนตรี kaꞈ le jiˬ cheˆ leh a hkawnˍ piˇ awˬ ve ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ lawˬ gehˬ jaˇ ve รถไฟความเร็วสูง le, กรุงเทพ awˬ te leh หนองคาย hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ le, hk'e te leh 5 จังหวัด k'oˆ ve law le, 5 จังหวัด awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ ve law le. กรุงเทพ te leh นครราชสีมา hk'a gaˬ ve naˉ, aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า yaꞈ k'aw te laˬ ve chi a shu ve miˬguiˬ htaꞈ cawˇ e law k'o le, le รัฐบาล ve hkui k'oˆ ve hpu vuiˬ hk'awꞈ piˇ ve le miˬguiˬ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ jiˬ cheˆ puiˉ awˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon g'a kaˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ caꞈ puˍ ci ve k'oˆ ve le. Caꞈ puˍ ci ve chi awˬ hk'aw lo Teˇ g'aˇ chi awˬ bon daꞈ ve law k'oˆ ma shaˍ ca hk'a bvuhꞈ. Anˇ htaˇ le, anˇ htaˇ chi awˬ hk'e hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw hku miˬ hpawˇ te leh caꞈ poˍ chi awˬ hk'e hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hku miˬ te leh awˬ hk'e nawˬ Guangzhou hpawˇ poˬ k'ai ve caꞈ poˍ naˉ mvuhˇ miˬ hk'aw ve caꞈ poˍ chi teˇ maˬ chi poˬ k'ai ceˇ k'oˆ ma, poˬ k'ai leh awˬ hk'e, a laˬ hk'e teˇ naˍ riˍ le. Chi hk'e te taˆ e gaˬ leh awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ k'oˆ ve le, hk'e te shu k'awꞈ mvuh htaˇ gaˬ leh geh te ci chehˇ leh awˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, caweh te leh ci ve k'oˆ leh awˬ hk'e, chaw hk'e k'ai naˍ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tcuh ve teˇ k'o anˇ htaˇ kaꞈ suhˍ naˉ le, hk'aˬ ma le teˇ ha shehˆ chi nyiˇ g'aˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ le liꞈ maˍ vuiˬ a ve teˇ ha shehˆ chi shehˆ g'aˇ ve ceˇ. Teˇ ha shehˆ chi nyiˇ g'aˇ chaw anˇ htaˇ caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ te leh yawˇ kanˉ te paˍ teˇ geh chi anˇ htaˇ chi awˬ hk'e ci leh awˬ hk'e poˆ ve, awˬ hk'aw g'a kaˇ ve le, caꞈ poˍ oˇ ve poˆ baˬ ve k'o naˉ le hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh maˇ k'awꞈ suhˍ. Teˇ hkui g'a chaꞈ maˇ g'a e ceˇ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te leh ci ve kaꞈ maˇ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ caꞈ poˍ teˇ ha shehˆ chi nyiˇ g'aˇ tcuh ve chi awˬ hk'e, k'awꞈ nyi chi awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e chaw hk'a peu-eˬ suh lawˬ tehꞈ k'oˆ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ ceˇ k'oˆ ma, bon daꞈ jaˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e caꞈ poˍ chi teˇ maˬ hk'aw g'a tcuhˉ k'ai tuˬ ve naˉ yawˇ kaꞈ teˇ ha leh shehˆ chi shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ yawˇ kaꞈ. Hk'e te leh yawˇ aˬ ma te leh ceˇ le. Yawˇ chaw mehˆ k'uˉ, oˇ ve mehˆ k'uˉ mvuh naˍ meuˍ g'uiˬ ca hk'aiˉ ve chehˇ leh ceˇ. Caꞈ poˍ maˇ g'a tcuhˉ k'ai ve naˉ. Caꞈ poˍ ci ve le yawˇ le. Hk'e te leh yawˇ chaw awˬ tehˬ tehˬ law k'o, caꞈ poˍ hk'aw tcuhˉ cawˇ ve chaw teˇ ha shehˆ chi shehˆ g'aˇ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ chaw leuˉ a lawˬ ceˇ. Hk'e te leh shu kaꞈ laiˉ g'aˇ yawˇ k'ai awˬ dawˇ ve naˉ awˬ hk'aw k'o yawˇ awˬ meh oˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yawˇ oˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw TikTok liꞈ ve k'oˆ ma, yawˇ Facebook liꞈ maˇ g'a le, TikTok liꞈ ve le, TikTok awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yawˇ chi mehˆ k'uˉ mvuh naˍ meuˍ g'uiˬ hk'aiˉ chehˇ ve caꞈ poˍ maˇ g'a tcuhˉ leh chaw ci aˉ leh k'oˆ leh le, TikTok hk'aw k'awꞈ k'oˆ keu a ve ceˇ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ ve naˉ le, chaw yaˇ chaw suh ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ e k'o maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw a shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o neˇ hui ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o hk'aˬ hk'e ca chehˇ ca hpaw vaꞈ kaꞈ maˇ poˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui k'ai ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ law k'o le, hk'aˬ hk'e te hpfuhˇ kaꞈ le maˇ k'ai gaˬ mehˍ le, g'a chehˇ a heꞈ ve le. Chaw chi teˇ g'aˇ hk'e le naˉ, yawˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o shu jehˬ awˬ g'a tcuhˉ k'ai leh oˇ mehˆ k'uˉ mvuh maˇ ca te chehˇ law k'o shu jehˬ g'a tcuhˉ k'ai ve naˉ yawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e, chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ naˉ, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ lawˇ baˆ le yawˇ kaꞈ, yawˇ a ca lo naˉ le yawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ k'o le yawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ ve laiˉ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e kanˉ te ve kaꞈ ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ kanˉ te maˇ jaˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ te chehˇ mehˍ mehˍ le yawˇ. Laˇ huˍ yaˇ chaw hk'e ve laiˉ kaꞈ le yawˇ hk'e k'o iˉ kaˆ tcuhˉ piˇ ve โครงการ IPDP le oˇ ve IDPF, IDPF laˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ le. Chi ve oˇ ve a ca maiˉ meh ve โครงการ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, yawˇ kaꞈ hk'e k'o hk'e yawˇ hk'e cuˇ yiˍ hpawˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpawˇ law k'o hk'e cuˇ yiˍ kaˍ maˍ kaˍ, cuˇ yiˍ kaˍ maˍ kaˍ te ve le. Ngaˬ hui hk'e k'o hk'e a ca maiˉ meh yawˇ kaꞈ yawˇ iˉ kaˆ tcuhˉ piˇ ve le hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'e kanˉ g'a te ve kaꞈ hk'a cawˇ yoˬ le. Hk'e k'o ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ miˬ hpawˇ suh kaꞈ taˆ e k'oˆ laˇ mawˬ le yawˇ kaꞈ hk'e k'o, nuˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ te ve law le hk'e kaꞈ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo le a suh teˇ tcuhˉ k'o a ciˉ naˍ k'oˆ leh awˬ nyi ma suhˍ kaꞈ ca hpanˍ taˍ ve law le. Hk'e te leh awˬ daꞈ kaꞈ daꞈ la oˬ ve law k'o suhˉ nyi htaˇ kaꞈ le hk'e k'o, daꞈ la leh awˬ kaꞈ hk'a geh caˇ naꞈ oˇ g'awˬ te daꞈ ve ceˇ k'o awˬ viˉ nyi le hk'e k'o yawˇ chaw kaꞈ baˆ te kaꞈ oˇ teˇ haˉ hk'e yawˇ nyi mvuh hk'a geh nyi ceˇ k'oˆ ma. Mvuh kaꞈ hk'a geh nyi k'o teˇ haˉ hk'e te leh awˬ a nyi shawˉ gaˬ leh nyi le maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo suh laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ zuhꞈ daꞈ zuhꞈ na te leh zuhꞈ suh law k'o hk'e te leh awˬ hk'e, aˬ miˍ haˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ bon lawˬ ve le hk'e k'o ngaˬ kaꞈ oˇ kaꞈ k'ai chehˇ leh a sheh teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ a ciˉ leh hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, chaw yaˇ chi awˬ le, shawˉ pawˍ 10 naˍ riˍ htaˇ k'o hk'e bon lawˬ ve ceˇ le, bon lawˬ leh shaˍ g'uˇ teˇ geh awˬ caˉ leh awˬ hk'e tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A sheh maˇ heˆ ngaˬ yawˇ awˬ lawn ciˉ maˇ k'oˆ pui sheˍ leh chaw yaˇ chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw yaˇ chi awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e shu kaꞈ nyi bawˬ jaˇ le, suh tcuh gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ suh le. Shu mawˇ hk'awˇ caˇ heˍ caˇ oˇ hk'e chaw cawˬ maˇ kaꞈ maˇ suh le, a shaꞈ kaꞈ zuhˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'o chaw kaꞈ haꞈ paˍ peh jaˇ kaꞈ le, kanˉ kaꞈ te puiˉ ve shu awˬ pon kanˉ te puiˉ kaꞈ, Hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve hk'aw suh ve oˇ hk'e cawˬ ve naˉ, shu aꞈ maˇ hk'aˉ piˇ shu aꞈ maˇ diˇ puiˉ oˇ hk'e kaꞈ suh ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ hk'e suh ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ maˇ g'a naˉ. K'o hk'e le, hk'aw teˇ hk'aˇ ca hpaw vaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw yaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw awˬ to leh awˬ hk'e shaˉ maˇ g'awˬ laˇ, shaˉ lehˬ laˇ law k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw hk'e, hk'aˬ hk'e te leh shu dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le. A lo, chi hpaˇ k'oˆ lehˬ chi hk'e yoˬ, oˇ hk'e yoˬ, cheuˬ ve k'oˆ maˇ neˬ k'oˆ leh le. Chi hk'e k'oˆ tuˬ naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ ve awˬ hoˉ le, yawˇ ve yawˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ ผู้อำนวยการ taˍ te leh awˬ hk'e yawˇ kanˉ hk'a geh te chehˇ ve kaˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve, oˇ, haꞈ yuˬ la puiˉ jaˇ le, kanˉ te puiˉ jaˇ. Chaw oˇ k'ai law k'o hk'e hk'a dehꞈ te leh liꞈ hkawˇ k'a ve, nyi haꞈ shaˉ la puiˉ a, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ leh le. Yawˇ ve daꞈ hk'eun jaˇ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ tawˆ la ve naˉ hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui leh awˬ hk'e maˇ chehˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui ve daꞈ hk'eun jaˇ hk'eun chi awˬ hk'e tehꞈ a leh awˬ hk'e, shu k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ bon g'a ve, awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'oˆ leh, leuˉ leh ngaˬ hui maˇ chehˇ awˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ naˉ. Le, oˇ hk'e te k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, le neˇ hui leh ca suh puiˉ k'oˆ kaꞈ naˉ le, ca suh puiˉ kaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ leh awˬ hk'e ha lehˬ chehˇ ve, k'oˆ a k'o nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve oˇ hk'e ve chaw hpehꞈ piˇ naˉ le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e, maˇ heˆ leh awˬ hk'e yaꞈ piˇ lo suh kaꞈ oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ naˉ ne le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le shu dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, shu awˬ pon aˬ ma g'a te a le le chi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o shu k'oˆ daꞈ tuˬ ve, shu dawˇ nawˇ tuˬ ve le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te a oˬ le le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Le hk'e te leh chaw yaˇ chaw le paw la ve awˬ nyi awˬ yanˇ chaw ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a suh k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chaw le ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi lehˬ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ leh hk'a dehꞈ teꞈ ceˇ. Chaw yaˇ chaw awˬ hk'aw daꞈ a laˇ k'o le nyi ma daꞈ a laˇ k'o, mawꞈ k'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ kaꞈ daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ daꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw kaꞈ tawˇ hkawˇ tawˆ la ve kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ tawˆ la ce mehˍ le, taˇ heꞈ chaw yaˇ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ k'o mawꞈ k'aw maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ heꞈ te tawˆ la ve k'o, shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve te piˇ puiˉ ve oˇ hk'e ve chaw kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o nyi ma hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ leh mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ daꞈ leh te tawˆ la ve taˇ heꞈ kaꞈ hiˉ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi le hk'aˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a le shaꞈ caˬ hkaˇ bon le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui yuˬ k'ai g'a leh le, chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi neˇ hui te taˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le shu nyi leh hiˉ yuˬ tuˬ ve chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ. Le k'o awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e, yawˇ ve daꞈ hkeuˇ ja hkeuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, daꞈ hkeuˇ ja hkeuˇ teˇ hpaˍ law k'o neˇ kaꞈ hiˉ yuˬ k'ai leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e paˇ yehˇ k'ai naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ kaꞈ cawˬ puiˉ ve naˉ, oˇ hk'e ve law k'o neˇ hui kaꞈ hiˉ yuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e k'o daꞈ ve hpawˇ a shu maˇ k'oˆ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chaw yaˇ chi awˬ hk'e suh k'o hk'e te peu-eˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ laˇ chi awˬ hk'e suh laˇ k'o hk'e awˬ guiˬ k'oˆ chi k'awꞈ hawˇ g'a ce k'oˆ ve. Hk'e k'o daꞈ ve laˇ guiˬ k'oˆ hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ naˉ le, k'awꞈ hawˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ le, g'a piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ce teˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ le awˬ lawn g'uˇ a shaˍ le. Le hk'e k'o shaꞈ chi hk'a bon nawˬ aˉ g'aw loˬ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'aw laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma shiˍ awˬ ha laꞈ naw peuˬ awˬ ha le, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu laˇ ve bon le, di moˇ le, caˍ la le, USA Laˇ huˍ le, ภูมิสิทธิ์ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ครับ เมื่อวานไม่เห็นครับ ce le, anˇ htaˇ maˇ mawˬ ce le, anˇ htaˇ maˇ mawˬ ve shu leh naˉ. Caˬ hkaˇ bon maˇ g'a mawˬ leh nyi gaˬ ve caˬ hkaˇ bon. Aˬ miˉ htaˇ kaꞈ oˇ aˬ miˉ awˬ hk'e ngaˬ hui chaw suh kuiˬ awˬ k'ai leh hk'e yehˬ ve awˬ ta k'ai ve le teˇ g'aˇ. Hk'e k'o g'a chehˇ laˇ ve, nawˬ hpaˇ do kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Maˇ leh paw sha kaꞈ le ceˇ hehˉ lo, Yaꞈ puiˉ haw jaˇ mehˍ ceˇ. Haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, chi hkui laˬ leh naˍ le. Yaˇ hk'aˆ k'oˆ leh le, ขอบคุณครับที่ให้ความรู้ ceˇ le, awˬ bon jaˇ ceˇ mehˍ le, cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ nawˉ lehˬ lawˬ ceˇ mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ chaw nyi paˍ maˇ laˬ lawˬ ceˇ, Nuˇ Hpaˇ Doˆ k'oˆ leh awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Hpaoˆ yaꞈ puiˉ haw jaˇ ceˇ, mvuhˇ paˍ awˬ hpawˇ lo yaꞈ puiˉ haw jaˇ ceˇ mehˍ le, Pass k'oˆ leh le. Hk'e k'o hk'e, oˇ Kaoˍliˇ hehˆ paˍ ve liꞈ mehˆ naˍ Kaoˍliˇ naˍ kaꞈ baˬ law le. G'aw maˇ puiˉ leh maˇ g'aw laˇ-oˬ le. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Pass k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo กดไลค์ g'a te laˇ le hk'e. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ na loꞈ la lo e, saˍ laˍ Caˬ Suhˉ Hpfuhˍ k'oˆ leh chi teˇ hkui ฟ้าทะลายโจร cawˬ laˇ ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ฟ้าทะลายโจร ngaˬ hui shu k'awꞈ taˇ laˇ ve teˇ k'o maˇ cawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ shaˍ vuiˬ laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ 50 htaiˆ ca vuiˬ laˇ ve, 50 htaiˆ ca k'awꞈ vuiˬ laˇ ve chi awˬ hk'e 14 htaiˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ shaˍ laˇ ve 10 htaiˆ. Hk'e k'o awˬ hk'e 24 htaiˆ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o 26 htaiˆ cha cawˬ heꞈ law, 26 htaiˆ le. Hk'e k'o heuˆ gaˇ ve law k'o g'a vuiˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a ve mehˍ mehˍ le. Chi ca yuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ca vuiˬ a tcuhˉ ca vuiˬ a yawˇ maˇ vuiˬ kuiˬ maˇ suhˍ leh k'oˆ leh le. Hk'e k'o teˇ htaiˆ ve 120 baꞈ ve chi awˬ hk'e coˇ kaꞈ shu oˇ hk'e te hawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ ca yuˬ ve hpfuhˇ kaꞈ maˇ suhˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ leh chi ve dawˬ a k'o a ciˉ hkeh lawˬ k'o yoˬ le. Chi teˇ hkui ฟ้าทะลายโจร chi le, chi ve ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e le, tcuh yehˇ naˍ ve kaꞈ daꞈ ve k'oˆ ma, haw naˬ chiˇ naˬ ve kaꞈ daꞈ ve. Hk'e k'o hk'e zuhꞈ mehˍ ve kaꞈ ga ve ceˇ le. Awˬ laˇ shiˍ kanˉ te laˇ ve, awˬ shehˍ kanˉ te ve kaꞈ ga laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e chi shu วิจัย te tawˆ la ve le. อาจารย์หมอปานเทพ yawˇ hk'a dehꞈ วิจัย te ve a, ngaˬ yuˬ laˇ leh nawˬ hui k'awꞈ hto ji laˇ naˉ. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve a, chi teˇ hkui 26 htaiˆ cawˬ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi 50 htaiˆ ca k'awꞈ yuˬ laˇ te ve kaꞈ le, oˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ 23 htaiˆ g'a yuˬ taˉ hehˉ le. Oˇ hk'e k'o 20 htaiˆ, 23 htaiˆ ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. Le g'a faˍ cawˇ law le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ca siˍ laˇ k'o haˆ g'a dawˬ faˍ k'o nyi ma awˬ g'aˇ yehˬ k'ai law k'oˆ ma. Chi dawˬ faˍ kaꞈ daꞈ ve le, hk'awꞈ hk'awˇ naˍ ve chi dawˬ a k'o hkehˇ a k'oˆ ve hk'awꞈ hk'awˇ naˍ leh chi hk'awˇ naˍ chiˇ naˍ ve le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ g'a siˍ leh, naˆ chi ฟ้าทะลายโจร dawˬ ve le, saˍ ca kaˇ g'aw le hk'e k'o le maˇ g'a hpfuhˇ lawˬ le. Chi kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve chehˇ leh oˇ ceh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ geh kaꞈ, ngaˬ geh kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ le. Le maˇ shiˍ le yawˇ geh le nawˇ hkiˇ awˬ maˇ laˬ leh, nawˇ hkiˇ awˬ maˇ laˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, nawˇ hkiˇ awˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Covid awˬ peh jaˇ ceˇ nawˇ hkiˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui le. Sa taˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ le. Saˍ laˍ ma-oˬ, nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o ngaˬ hui dawˇ nawˇ jaˇ hehˉ ceˇ. A lo, dawˇ nawˇ tuˬ taˇ k'ai tcuh laˇ heˍ le. Chaw ceuˬ awˬ hk'aw kanˉ hk'a dehꞈ te a le. Bon hk'a lehˬ g'a lawˬ sheˍ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ teh ve awˬ jaˇ. Dawˇ teh ve mvuhˇ naw ma hui yoˬ hk'aˬ ma te tawˆ g'a tuˬ maˇ shiˍ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hk'e k'o, a suh teˇ g'aˇ piˇ buˬ lo awˬ lawn k'oˆ a leh kaꞈ k'o, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hu gaˇ jaˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ hiˇ te le, yaꞈ shawˉ ngaˬ suhˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te na piˇ ve chaw, maˇ k'awꞈ haꞈ laˇ-oˬ ma le, maˇ maˇ te k'awꞈ laˇ mawˬ. Chi teˇ ceuˬ yawˇ k'oˆ leh nuˇ teˇ taw kaꞈ kaꞈ tuˬ chehˇ heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o k'ai maˇ hpehꞈ le nawˬ k'ai gaˇ kaꞈ le. A ca ca la chi awˬ hk'e yawˇ hu caꞈ hkaꞈ chehˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e chi htaiˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Chi ngaˬ hui jehˬ awˬ htaˇ kanˉ hk'a geh te ve le. Yawˇ dawˇ shaˍ keꞈ chehˇ ve ngaˬ yawˇ jehˬ awˬ ca nyi dawˇ leh, hk'e te leh caˉ daꞈ maˇ k'awꞈ g'a laˇ le. Chi ngaˬ kaꞈ hk'a lehˬ cuˇ caˇ leh awˬ hk'e a yiˇ te laˇ dawˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. A yiˇ te leh awˬ hk'e nawˬ hui hui teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, paw laˇ htaˇ suhˍ leh suh htaˇ maˇ suhˍ ceˇ yoˬ mehˍ le. Saˍ laˍ pa saˍ laˍ ma kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ maˇ poˬ ceˇ le. Caˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ-e ceˇ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ meuˇ awˬ meuˇ taˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, le aˬ ma ve kaꞈ Taˆ peuˬ leh dawˇ maˇ tawˆ-o ceˇ yoˬ le. Maˇ taˆ ve teˇ tiˍ tiˉ cawˬ ve k'o, g'a hpu laˇ. G'a hpu le. G'a hpu leh awˬ hk'e oˇ caˬ suhˍ doˆ teh ve, caˬ hk'a doˆ teh ve chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yawˇ ce tiˉ mawˬ k'oˆ ve. Dawˇ leh hpaw chehˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ COVID hpehꞈ ve maˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui zuhˆ k'ai peuˬ le le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ COVID k'ai oˬ law mehˍ le. Kaꞈ meuˇ hk'aw kaꞈ le a lo zuhˆ a ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, te maˇ laˬ-oˬ, G'uiˬsha bon tiˉ yoˬ ceˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ yoˬ le. Yaꞈ nyi meh laˇ oˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ, meh laˇ oˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, te haˉ le le nyi chehˇ ve ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ k'o maˇ mawˬ ve teˇ hkui mawˬ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Yoˬ le g'a ga chehˇ a laˇ k'oˆ ve chi aꞈ yoˬ le. Lawˬ na chehˇ a ve yoˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Nawˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ ceˇ mehˍ sehˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ haw jaˇ mehˍ ceˇ le. Jaˇ le. Bon hk'a leh g'a ga te g'a ga lawˬ laˇ le ngaˬ nyi a kaꞈ, naˬ hui laˇ awˬ yaˇ jehˬ awˬ viˉ awˬ nyi jehˬ teˇ geh hk'aˬ mo mo g'a chehˇ k'ai leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai k'o, faˉ htaˇ e co awˬ hpaꞈ tiˉ dawˬ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ ceˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ tiˉ dawˬ kaꞈ hpehꞈ-aw. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve law k'o awˬ hk'e behˇ behˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ hk'a geh dawˬ piˇ a nyi le mawꞈ k'aw kaꞈ hk'a kuiˉ hk'a beuꞈ te leh oˇ hk'e k'ai ve. Hello. Eˬ, cawˬ cawˬ. 20 teˇ hpaˇ hk'e cawˬ heꞈ le. Oˇ ve mawˇ feu kuiˬ feu laˇ ve yehˬ yuˬ k'o le. Nawˬ yehˬ chehˇ kuiˬ yehˬ naˍ baꞈ g'a piˇ laˇ naˉ le, เบอร์โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e te feu laˇ mehˆ k'o ngaˬ kaꞈ ca yuˬ k'oˍ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Oˇ hk'e te feu laˇ. Aˬ, shaˉ shaiˍ chehˇ a ve yoˬ, nawˬ ngaˬ yehˬ shaˍ leh. Caˬ hkui hoˉ taˍ laˇ-oˬ. Teˇ hpawˇ ve ngaˬ chaw shaˉ shaiˍ, a hpuiˇ shaˍ shaiˍ hpawˇ ve hk'aˬ chehˇ a ve le nawˬ a viˉ nawˬ. Dawˇ shaˍ kehˬ laˇ, dawˇ shaˍ kehˬ ceˇ. Paˍ yaˇ ngaˬ le. Oˇ ve te hpehꞈ-aw nawˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca yuˬ laˇ maˇ k'oˆ le. Mvuhˇ shawˉ ca yuˬ la laˇ mehˆ leh chi oˇ taˍ laꞈ mehˆ jawˇ. Eˬ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tiꞈ daꞈ leh yuˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ. Eˬ, teˇ hkui, eˬ, shawˉ naꞈ, shawˉ naꞈ k'o ngaˬ hui tawˆ la ve suhˍ naˍ riˍ hpaˆ, suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ hk'e k'o oˇ kaꞈ chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha nyiˇ chi, eˬ. Eˬ, k'oˆ daꞈ nyi leh awˬ hk'e haˉ ca g'uiˇ yuˬ laˇ, aˬ teˇ hkui shu k'awꞈ yuˬ k'ai peuˬ k'o teˇ hkui teˇ hkui k'ai k'oˆ chi ma k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ te leh. Lawˇ ca yawˇ teˇ chi hteˆ shaˍ laˇ ve k'o ngaˬ, yawˇ aˬ chehˇ k'oˆ piˇ a, yawˇ aˬ chehˇ k'oˆ piˇ a mehˍ laˇ nawˬ teˇ hkui k'o yawˇ ve beu ngaˬ maˇ k'awꞈ nawˇ. Eˬ, nawˬ yawˇ aꞈ k'oˆ daꞈ mehˍ laˇ. Eˬ, aˬ teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh, awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, shaˍ caˬ hkaˇ bon, saˍ laꞈ caˬ suhˉ hpu kaꞈ te loꞈ la mawˬ mehˍ. Hui aꞈ k'oˆ ve le naˍ le. Teˇ peuˬ teˇ pehˇ nyi. Shaˍ vuiˬ laˇ hpehꞈ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ nawˇ shuˍ taˆ laˇ. Teˇ htiˇ kaꞈ shuˍ hpfuhˇ chi hk'aˆ ve law hk'e k'o hk'e laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ pawˆ daꞈ leh teˇ hk'aˆ tiˉ law k'o k'oˆ a laˇ k'o, ngaˇ chi baꞈ gaˬ k'o shuˍ k'ai g'a-oˬ ve le. Ngaˇ chi baꞈ hk'e k'o shuˍ k'ai g'a-oˬ law. Teˇ htiˇ kaꞈ ngaˇ chi baꞈ g'a keu law ma shehˆ awˇ chi ngaˇ chi le. Hk'e k'o, hui a te k'o haˉ g'a k'oˆ laˇ ve mehˍ le awˬ lawn k'o peu-eˬ ve. Ngaˬ kaꞈ chi ma yuˬ te a tuˬ maˇ cawˬ leh le. Eˬ, nawˬ k'oˆ laˇ ngaˬ hk'e k'o, eˬ, shawˉ naꞈ nyiˇ chi teˇ hpaˆ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ shawˉ awˬ k'o, te laˇ shawˉ awˬ k'o k'oˆ laˇ k'o ngaˬ ca k'awꞈ g'uiˇ yuˬ laˇ teˇ pawˆ-e tiˉ le, teˇ pawˆ-e tiˉ k'ai yaꞈ nyi teˇ pawˆ hk'e-oˬ k'oˆ ve, ngaˇ chi hteˇ tiˉ vuiˬ a laˇ k'oˆ ve. Teꞈ chiˉ a heˆ-oˬ, teꞈ chiˉ a heˆ-oˬ, ngaˬ Laˇ huˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ viˉ nyi teˇ huˍ-e tiˉ leh. Hui k'o k'oˆ a laˇ le ca g'uiˇ yuˬ a le. K'oˆ a laˇ hk'e k'o ca g'uiˇ yuˬ laˇ ve cawˬ cawˬ ve k'oˆ ma kaꞈ loˉ le. Nawˬ k'oˆ oˇ ve chi caˇ laˇ g'awˇ a leh k'oˆ a laˇ shaˍ laꞈ awˬ hk'e te k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ oˇ ve k'awꞈ feu taˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˇ chi hteˇ yuˬ laˇ te nyiˇ chi laˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ. Eˬ, teˇ hkui Teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˇ chehˇ sheˍ leh, teˇ hkui nawˬ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ a. Hk'e le, hk'e k'o le, hk'aˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le, teˇ hkui maˇ lawꞈ law k'o, shawˉ pawˍ teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'uiˇ yuˬ laˇ le. Laˇ awˬ yaˇ awˬ pon g'a g'uiˇ taˆ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ ve a suhˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ awˬ yaˇ le, oˇ chi kaꞈ tiˇ tiˇ k'ai law. Nawˬ taˇ htiꞈ hui k'oˆ chehˇ ve. Hk'aw htoˆ mehˍ le, hkui tcuhˉ k'o chaw guˆ keu law naˬ kaꞈ naˬ dawˇ leh. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ awˬ yaˇ a suhˉ htaˇ, chi miˇ hteˆ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ htiˇ naˍ, awˇ ngaˇ hteˆ naˍ cawˬ sheˍ lehˉ aw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ awˬ yaˇ kaꞈ hteˇ te leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ law k'o hk'e, awˬ paˇ paˇ chehˇ ve k'o hk'e, Saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon, chi teˇ pawˆ ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ. Mawˇ awˬ mawˇ feu piˇ k'oˆ ma ca vaꞈ taˍ oˬ. Feu ve, feu g'a htaˇ gaˬ ve ngaˬ kaꞈ โทรศัพท์ g'aꞈ chehˇ ve cawˬ mehˍ. Yawˇ hui chaw shu awˬ meh kuˬ piˇ leh hk'e k'oˆ piˇ law k'oˆ ma, shu awˬ Htaiˇ chaw leh le, Laˇ huˍ ve awˬ meh g'aw maˇ piˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, yawˇ mawˇ maˇ g'a shaˍ maˇ heˆ k'oˆ piˇ law k'o, shu teˇ nyiˇ pawˆ ca suh e kaꞈ, nawˬ shu a maˇ shiˍ k'o โทรศัพท์ te laˬ k'o maˇ heˆ k'o taˇ haꞈ tiˉ k'oˆ piˇ leh yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ law k'oˆ ma le. Hk'e te leh shu kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o shu kaꞈ laiˉ pawˆ ca suh ve a lo g'a htaˇ ve chaw โทรศัพท์ te ve kaꞈ a lo cawˬ e mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o, k'awꞈ te daꞈ leh k'awꞈ g'a awˬ kaꞈ g'a awˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ngaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ e ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le. สวัสดีครับ mehˍ. Oˇ ve te law lawˇ lawˇ chi ngaˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yawˇ geh awˬ ce yawˇ te shaˍ ve leh teˇ chi hteˇ ve lawˇ hk'a peu-eˬ. Hk'e k'o nawˬ shawˉ naꞈ nawˬ ca yuˬ la loꞈ e oˇ. Oˇ taˍ laˍ meh yawˇ chehˇ laˇ ve. Oˇ hk'e k'o nyiˇ chi, nyiˇ chi, nyiˇ chi teˇ nyiˇ chi nyiˇ hteˇ oˇ hk'e leuˉ sheˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Laˇ ma e te daꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon mehˆ k'o yaˇ shu jaˇ le chaw hk'aw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ meh k'aˉ meh leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a mi la piˇ le. Bye bye.